Paul's Mistress by Guy de Maupassant, read for you in both French and English. Please remember to check our extensive playlist section to find great listening material for all the languages you are studying. Now please enjoy the audiobook. The restaurant Grillon, a small commonwealth of boatmen, was slowly emptying. In front of the door, all was a tumult of cries and calls, while the jolly dogs in white flannels gesticulated with oars on their shoulders. Le restaurant Grillon, petite république de canotiers, se vidait lentement. Devant la porte, c'était un tumulte de cris et d'appels, tandis que les joyeux lurons en flanelle blanche gesticulaient avec des avirons sur leurs épaules. The ladies in bright spring toilets stepped aboard the skiffs with care, and seating themselves astern, arranged their dresses, while the landlord of the establishment, a mighty individual with a red beard of renowned strength, offered his hand to the pretty dears with great self-possession, keeping the frail craft steady. Les dames en toilettes printanières éclatantes montaient à bord des skiffs avec précaution et s'asseyant à l'arrière. Arrangeaient leurs robes, tandis que le patron de l'établissement, un individu puissant à barbe rousse d'une force renommée, offrait sa main aux jolies personnes, avec beaucoup d'aplomb, maintenant stable l'embarcation fragile. The rowers, bare-armed, with bulging chests, took their places in their turn, posing for their gallery. As they did so, a gallery consisting of middle-class people dressed in their Sunday clothes, of workmen and soldiers leaning upon their elbows on the parapet of the bridge, all taking a great interest in the sight. Les rameurs, bras nus, la poitrine bombée, prenaient leur place à leur tour, posant pour leur galerie, une galerie composée de bourgeois endimanchés, d'ouvriers et de soldats accoudés sur le parapet du pont, tous portant un grand intérêt au spectacle. The boats, one by one, cast off from the landing stage. The oarsmen bent themselves forward and then threw themselves backwards with an even swing. And under the impetus of the long curved oars, the swift skiffs glided along the river, got far away, grew smaller, and finally disappeared under the other bridge, that of the railway, as they descended the stream towards La Grenouillère. Les bateaux se détachaient un à un de l'embarcadère. Les rameurs se penchaient en avant, puis se renversaient en arrière d'un balancement régulier. Et sous l'impulsion des longues rames courbées, les skiffs rapides glissaient sur la rivière, s'éloignaient, rapetissaient et disparaissaient enfin sous l'autre pont, celui du chemin de fer, en descendant le courant vers la Grenouillère. One couple only remained behind. The young man, still almost beardless, slender and of pale countenance, held his mistress, a thin little brunette with the gait of a grasshopper, by the waist, and occasionally they gazed into each other's eyes. Un seul couple restait en arrière. Le jeune homme, encore presque imberbe, mince et de teint pâle, tenait sa maîtresse, une petite brune maigre à la démarche de sauterelle, par la taille, et de temps en temps, ils se regardaient dans les yeux. The landlord shouted, "Come, Mr. Paul, make haste!" and they drew near. Le patron cria, "Allons, Monsieur Paul, dépêchez-vous!" et ils s'approchèrent. Of all the guests of the house, Mr. Paul was the most liked and most respected. He paid well and punctually, while the others hung back for a long time, if indeed they did not vanish insolvent. De tous les habitués de la maison,
Monsieur Paul était le plus aimé et le plus respecté. Il payait bien et ponctuellement, tandis que les autres traînaient longtemps s'ils ne disparaissaient pas insolvables. Besides which, he acted as a sort of walking advertisement for the establishment, inasmuch as his father was a senator. De plus, il servait de réclame ambulante pour l'établissement, dans la mesure où son père était sénateur. And when a stranger would inquire, "Who on earth is that little chap who thinks so much of himself because of his girl?" some habitué would reply, half aloud, with a mysterious and important air, "Don't you know? That is Paul Barron, a senator's son." Et quand un étranger demandait « Qui diable est ce petit bonhomme qui fait tant de manières avec sa fille ?» quelques habitués répondaient, à mi-voix, d'un air mystérieux et important, « Vous ne savez pas, c'est Paul Baron, le fils d'un sénateur. » And invariably, the other could not restrain himself from exclaiming, "Poor devil, he is not half mashed." Et invariablement, l'autre ne pouvait s'empêcher de s'exclamer, "Pauvre diable, il en est joliment entiché." Mother Grillon, a worthy and good businesswoman, described the young man and his companion as her two turtle doves, and appeared quite moved by this passion, profitable for her house. La mère Grillon, digne et bonne femme d'affaires, qualifiait le jeune homme et sa compagne de « ses deux tourterelles » et paraissait tout attendri par cette passion, profitable pour sa maison. The couple advanced at a slow pace. The skiff, Madeline, was ready, when at the moment of embarking therein they kissed each other, which caused the public collected on the bridge to laugh, and Mr. Paul taking the oars, they left also for La Grenonnière. Le couple avançait à pas lents. Le skiff, Madeleine, était prêt quand au moment d'y embarquer, ils s'embrassèrent, ce qui fit rire le public rassemblé sur le pont, et Monsieur Paul, prenant les rames, ils partirent aussi pour la Grenouillère. When they arrived, it was just upon 3 o'clock, and the large floating café overflowed with people. Quand ils arrivèrent, il était juste 3 heures, et le grand café flottant débordait de monde. The immense raft, sheltered by a tarpaulin roof, is attached to the charming island of Crossy by 2 narrow footbridges, one of which leads into the center of this aquatic establishment, while the other unites its end with a tiny islet planted with a tree and surnamed the Flower Pot, and thence leads to land near the bath office. L'immense radeau, abrité par un toit de toile goudronnée, est rattaché à la charmante île de Croissy par 2 étroites passerelles, dont l'une mène au centre de cet établissement aquatique, tandis que l'autre relie son extrémité à un îlot minuscule planté d'un arbre et surnommé le pot à fleurs, et de là conduit à terre près du bureau des bains. Mr. Paul made fast his boat alongside the establishment, climbed over the railing of the café, and then, grasping his mistress's hand, assisted her out of the boat, and they both seated themselves at the end of a table opposite each other. Monsieur Paul amarra son bateau le long de l'établissement, escalada le garde-corps du café, puis, saisissant la main de sa maîtresse, l'aida à sortir du bateau, et tous deux s'assirent au bout d'une table, face à face. On the opposite side of the river, along the market road, a long string of vehicles was drawn up. Fiacres alternated with the fine carriages of the swells. The first, clumsy, with enormous bodies crushing the springs, drawn by a broken-down hack with hanging head and broken knees. The second, slightly built on light wheels, with horses slender and straight, their heads well up, their bits snowy with foam,
while the coachman, solemn in his livery, his head erect in his high collar, waited bolt upright, his whip resting on his knee. De l'autre côté de la rivière, le long de la route du marché, s'alignait une longue file de voitures. Les fiacres alternaient avec les beaux équipages des élégants. Les premiers, lourds, aux énormes carrosses écrasant les ressorts. Traînés par une haridelle fourbie à tête pendante et genoux cassés. Les secondes, légèrement construits sur des roues fines, avec des chevaux sveltes et droits, la tête haute, le mors neigeux d'écume, tandis que le cocher, solennel dans sa livrée, la tête droite dans son col haut, attendait rigide, son fouet reposant sur son genou. The bank was covered with people who came off in families, or in gangs, or 2 by 2, or alone. They plucked blades of grass, went down to the water, remounted the path, and all having attained the same spot, stood still, awaiting the ferryman. La berge était couverte de gens venus en famille, en bande, par deux ou seuls. Ils cueillaient des brins d'herbe, descendaient vers l'eau, remontaient le sentier, et tous, parvenus au même endroit, restaient immobiles en attendant le passeur. The clumsy punt plied incessantly from bank to bank, discharging its passengers on to the island. Le bac maladroit faisait sans cesse la navette d'une rive à l'autre, déchargeant ses passagers sur l'île. The arm of the river, named the Dead Arm, upon which this refreshment wharf lay, appeared asleep, so feeble was the current. Le bras de la rivière, appelé le bras mort, sur lequel s'étendait ce débarcadère de rafraîchissement, paraissait endormi tant le courant était faible. Fleets of yawls, of skiffs, of canoes, of potoscaphs, a light boat propelled by wheels set in motion by a treadle. Of gigs, of craft, of all forms, and of all kinds, crept about upon the motionless stream, crossing each other, intermingling, running foul of one another, stopping abruptly under a jerk of the arms to shoot off afresh under a sudden strain of the muscles, gliding swiftly along like great yellow or red fishes. Des flottes de yolles, de skiffs, de canoës, de podoscaphes, barques légères propulsées par des roues mises en mouvement par une pédale, de canots, d'embarcations de toutes formes et de toutes sortes, rimpaient sur le courant immobile, se croisant, s'entremêlant, se heurtant, s'arrêtant brusquement sous une secousse des bras pour repartir soudain sous une tension musculaire et glissant rapidement comme de grands poissons jaunes ou rouges. Others arrived incessantly, some from Chatham up the stream, others from Bougival down it. Laughter crossed the water from one boat to another, calls, admonitions, or imprecations. D'autres arrivaient sans cesse, certains de Chatou en amont, d'autres de Bougival en aval. Des rires traversaient l'eau d'un bateau à l'autre, des appels, des avertissements ou des imprécations. The boatmen exposed the bronzed and knotted flesh of their biceps to the heat of the day. And similar to strange flowers which floated, the silk parasols, red, green, blue, or yellow, of the ladies seated near the helm, bloomed in the sterns of the boats. Les canotiers exposaient à la chaleur du jour la chair bronzée et nouée de leurs biceps. Et semblables à d'étranges fleurs flottantes, les ombrelles de soie, rouges, vertes, bleues ou jaunes, des dames assises près du gouvernail s'épanouissaient à l'arrière des bateaux. A July sun flamed high in the heavens.
The atmosphere seemed full of burning merriment. Not a breath of air stirred the leaves of the willows or poplars. Un soleil de juillet flamboyait haut dans les cieux. L'atmosphère semblait pleine d'une gaieté brûlante. Pas un souffle d'air n'agitait les seuils des saules ou des peupliers. Down there, the inevitable Mont Valérien erected its fortified ramparts, tier above tier, in the intense light. While on the right, the divine slopes of Louveniens, following the bend of the river, disposed themselves in a semicircle, displaying in their order across the rich and shady lawns of large gardens the white walls of country seats. Là-bas, l'inévitable Mont Valérien dressait ses remparts fortifiés, étage après étage. Étage dans la lumière intense. Tandis qu'à droite, les pentes divines de Louveciennes, suivant la courbe de la rivière, se disposaient en demi-cercle, montrant dans leur ordre à travers les pelouses riches et ombragées de grands jardins, les murs blancs des maisons de campagne. Upon the outskirts of La Grognonière, a crowd of promenaders moved about beneath the giant trees, which make this corner of the island the most delightful park in the world. Aux abords de la Grenouillère, une foule de promeneurs circulait sous les arbres géants qui font de ce coin de l'île le parc le plus délicieux du monde. Women and girls with breasts developed beyond all measurement. With exaggerated bustles, their complexions plastered with rouge, their eyes daubed with charcoal, their lips blood red, laced up, rigged out in outrageous dresses, trailed the crying bad taste of their toilets over the fresh green sward. While beside them young men postured in their fashion plate accoutrements with light gloves, varnished boots, canes the size of a thread, and single eyeglasses punctuating the insipidity of their smiles. Femmes et filles aux poitrines développées outre mesure, aux tournures exagérées, le teint plâtré de fard, les yeux barbouillés de charbon, les lèvres rouges sang, lacées, attifées de robes criantes, traînaient le mauvais goût criant de leur toilette sur le gazon vert et frais. Tandis qu'à côté d'eux, de jeunes hommes posaient dans leurs accoutrements de gravure de mode, avec des gants clairs, des bottines vernies, des cannes grosses comme un fil et des monocles ponctuant l'insipidité de leur sourire. The island is narrow opposite La Grenouillère, and on its other side, where also a ferry boat plies, bringing people unceasingly across from Crossy, the rapid branch of the river, full of whirlpools and eddies and foam, rushes along with the strength of a torrent. L'île est étroite en face de la Grenouillère, et de son autre côté, où un bac fait aussi la navette, amenant sans cesse des gens de Croissy, le bras rapide de la rivière, plein de tourbillons, de remous et d'écume, se précipite avec la force d'un torrent. A detachment of pontoon soldiers, in the uniform of artillerymen, is encamped upon this bank, and the soldiers seated in a row on a long beam watched the water flowing. Un détachement de pontonniers en uniforme d'artillère était campé sur cette berge, et les soldats, assis en rang sur une longue poutre, regardaient couler l'eau. In the floating establishment, there was a boisterous and uproarious crowd. The wooden tables upon which the spilt refreshments made little sticky streams were covered with half-empty glasses and surrounded by half-tipsy individuals. Dans l'établissement flottant régnait une foule bruyante et tapageuse. Les tables de bois sur lesquelles les rafraîchissements renversés faisaient de petits ruisseaux poisseux étaient couvertes de verres à moitié vides et entourées d'individus à moitié ivres. All this crowd shouted, sang and brawled.
The men, their hats at the backs of their heads, their faces red, with the brilliant eyes of drunkards, moved about vociferously in need of a row natural to brutes. Toute cette foule criait, chantait et se querellait. Les hommes, leurs chapeaux sur la nuque, le visage rouge, avec les yeux brillants des ivrognes, circulaient bruyamment dans le besoin de bagarre naturel aux brutes. The women, seeking their prey for the night, caused themselves to be treated in the meantime. And in the free space between the tables, the ordinary local public predominated, a whole regiment of boatmen, row kickers up, with their companions in short flannel petticoats. Les femmes, cherchant leur proie pour la nuit, se faisaient offrir à boire en attendant. Et dans l'espace libre entre les tables, le public local ordinaire prédominait. Tout un régiment de canotiers, des tapageurs, avec leurs compagnes en jupons de flanelle court. One of them carried on at the piano and appeared to play with his feet as well as his hands. 4 couples bounded through a quadrille, and some young men watched them, polished and correct. Who would have looked proper if, in spite of all, vice itself had appeared? L'un d'eux s'acharnait au piano et semblait jouer avec ses pieds autant qu'avec ses mains. 4 couples bondissaient dans un quadrille, et quelques jeunes gens les regardaient, polis et corrects, qui auraient eu l'air convenable si, malgré tout, le vice même n'était apparu. For there one tastes in full all the pomp and vanity of the world, all its well-bred debauchery, all the seamy side of Parisian society. A mixture of counter-jumpers, of strolling players, of the lowest journalists, of gentlemen in tutelage, of rotten stock jobbers, of ill-famed debauchees, of used-up old fast men. A doubtful crowd of suspicious characters, half known, half gone under, half recognized, half cut, pickpockets, rogues, procurers of women, sharpers with dignified manners and a bragging air, which seems to say, I shall rend the first who treats me as a scoundrel. Car là, on goûtait pleinement toute la pompe et la vanité du monde, toute sa débauche bien élevée, tout le côté sordide de la société parisienne. Un mélange de commis de magasins, de comédiens ambulants, des journalistes les plus bas, de gentilshommes en tutelle, d'agiteurs pourris, de débauchés malfamés, de vieux viveurs usés. Une foule douteuse de personnages suspects, mi-connus, mi-coulés, mi-reconnus, mi-cuits, pickpockets, escrocs, proxénètes, filous aux manières dignes et à l'air fanfaron qui semblent dire « Je déchirerai le premier qui me traite de coquin ». This place reeks of folly, stinks of the scum and the gallantry of the shops. Male and female there give themselves airs. Cet endroit empeste la folie, pue l'écume et la galanterie des boutiques. Hommes et femmes y prennent des airs. There dwells an odor of love, and there one fights for a yes or for a no in order to sustain a worm-eaten reputation, which a stroke of the sword or a pistol bullet would destroy further. Y règne une odeur d'amour, et on s'y bat pour un oui ou pour un non, afin de soutenir une réputation vermoulue qu'un coup d'épée ou une balle de pistolet anéantirait davantage. Some of the neighboring inhabitants looked in out of curiosity every Sunday. Some young men, very young, appeared there every year to learn how to live. Some promenaders lounging about showed themselves there. Some greenhorns wandered thither.
Quelques habitants du voisinage y passaient par curiosité chaque dimanche. De très jeunes hommes y apparaissaient chaque année pour apprendre à vivre, quelques promeneurs, flâneurs s'y montraient, quelques naïfs s'y égaraient. It is with good reason named La Grenonnière. At the side of the covered wharf where they drank, and quite close to the flower pot, people bathed. C'est avec raison qu'on la nommait la Grenouillère. À côté du débarcadère couvert où l'on buvait et tout près du pot à fleurs, on se baignait. Those among the women who possessed the requisite roundness of form came there to display their wares naked and to make clients. Celles parmi les femmes qui possédaient les rondeurs de forme requises venaient y étaler leurs marchandises nues et se faire des clients. The rest, scornful, although well filled out with wadding, shored up with springs, corrected here and altered there, watched their sisters dabbling with disdain. Les autres, dédaigneuses, bien que bien rembourrées d'ouates, soutenues par des ressorts, corrigées ici et modifiées là, regardaient leurs sœurs barboter avec mépris. The swimmers crowded onto a little platform to dive thence head foremost. They are either straight like vine poles, or round like pumpkins, gnarled like olive branches. They are bowed over in front, or thrown backwards by the size of their stomachs, and are invariably ugly. They leap into the water, which splashes almost over the drinkers in the café. Les baigneurs se pressaient sur une petite plateforme pour plonger de là, tête la première. Ils étaient soit droits comme des échalas, soit ronds comme des citrouilles, nueux comme des branches d'olivier, courbés en avant ou rejetés en arrière par la taille de leur ventre, et invariablement laids, ils sautaient dans l'eau qui éclaboussait presque les buveurs du café. Notwithstanding the great trees which overhang the floating house, and notwithstanding the vicinity of the water, a suffocating heat fills the place. Malgré les grands arbres qui surplombent la maison flottante et malgré la proximité de l'eau, une chaleur suffocante emplissait l'endroit. The fumes of the spilt liquors mix with the effluvium of the bodies and with that of the strong perfumes with which the skin of the traders in love is saturated and which evaporate in this furnace. Les vapeurs des liqueurs répandues se mêlaient aux effluves des corps et à ceux des parfums forts dont était saturée la peau des marchandes d'amour et qui s'évaporaient dans cette fournaise. But beneath all these diverse scents, a slight aroma of vice powder lingered, which now disappeared and then reappeared, which one was perpetually encountering, as though some concealed hand had shaken an invisible powder puff in the air. Mais sous tous ces parfums divers persistait un léger arôme de poudre de riz qui disparaissait puis réapparaissait, qu'on rencontrait perpétuellement, comme si quelques mains cachées avaient agité une houppette invisible dans l'air. The show was upon the river, whither the perpetual coming and going of the boats attracts the eyes. Le spectacle était sur la rivière où le va-et-vient perpétuel des bateaux attirait les regards. The boatwomen sprawled upon their seats opposite their strong-wristed males and contemplated with contempt the dinner hunters prowling about the island. Les canotières vautrées sur leurs sièges en face de leurs mâles aux poignets vigoureux contemplaient avec mépris les chasseurs de dîners rôdant autour de l'île. Sometimes, when a train of boats just started, passed at full speed, the friends who stayed ashore gave shouts, and all the people suddenly seized with madness set to work yelling.
Parfois, quand un train de bateau, à peine parti, passait à toute vitesse, les amis restés à terre poussaient des cris, et tous les gens soudain saisis de folie se mettaient à hurler. At the bend of the river towards Chatham, fresh boats showed themselves unceasingly. They came nearer and grew larger, and if only faces were recognized, the vociferations broke out anew. Au tournant de la rivière vers Chatou, de nouveaux bateaux se montraient sans cesse. Ils se rapprochaient et grandissaient, et si seulement on reconnaissait des visages, les vociférations éclataient de nouveau. A canoe covered with an awning and manned by 4 women came slowly down the current. Un canot couvert d'un auvent et monté par 4 femmes descendait lentement le courant. She who rowed was little, thin, faded, in a cabin boy's costume, her hair drawn up under an oilskin cap. Celle qui ramait était petite, maigre, fanée, en costume de mousse, ses cheveux relevés sous une casquette cirée. Opposite her, a lusty blonde, dressed as a man with a white flannel jacket, lay upon her back at the bottom of the boat, her legs in the air, on the seat at each side of the rower, and she smoked a cigarette, while at each stroke of the oars her chest and stomach quivered, shaken by the shock. En face d'elle, une blonde vigoureuse, habillée en homme, avec une veste de flanelle blanche, était couchée sur le dos au fond du bateau, ses jambes en l'air, sur le siège de chaque côté de la rameuse, et elle fumait une cigarette, tandis qu'à chaque coup de rame, sa poitrine et son ventre tremblaient, secoués par le choc. Quite at the back, under the awning, 2 handsome girls, tall and slender, one dark and the other fair, held each other by the waist as they unceasingly watched their companions. Tout à l'arrière, sous l'auvent, 2 belles filles, grandes et sveltes, l'une brune et l'autre blonde, se tenaient par la taille en regardant sans cesse leur compagne. A cry arose from La Greninière. "There is Lesbos!" And there became all at once a furious clamor. A terrifying scramble took place. The glasses were knocked down. People clambered onto the tables, all in a frenzy of noise bawled, "Lesbos! Lesbos! Lesbos!" Un cri s'éleva de la grenouillère. "Voilà Lesbos!" Et il y eut tout à coup une clameur furieuse. Une bousculade terrifiante eut lieu. Les verres furent renversés, on grimpa sur les tables, tous dans une frénésie de bruit braillèrent. Les bosses! Les bosses! Les bosses! The shout rolled along, became indistinct, was no longer more than a kind of tremendous howl, and then, suddenly, it seemed to start anew, to rise into space, to cover the plain, to fill the foliage of the great trees, to extend itself to the distant slopes, to go even to the sun. Le cri roula, devint indistinct. Ne fut plus qu'une sorte de hurlement prodigieux. Puis soudain, il sembla repartir de plus belle, monter dans l'espace, couvrir la plaine, emplir le feuillage des grands arbres, s'étendre jusqu'aux pentes lointaines, aller jusqu'au soleil. The rower, in the face of this ovation, had quietly stopped. The handsome blonde extended upon the bottom of the boat, turned her head with a careless air as she raised herself upon her elbows, and the 2 girls at the back commenced laughing as they saluted the crowd. La rameuse, face à cette ovation, s'était tranquillement arrêtée.
La belle blonde allongée au fond du bateau tourna la tête d'un air indifférent en se soulevant sur ses coudes, et les deux filles à l'arrière se mirent à rire en saluant la foule. Then the hullabaloo was doubled, making the floating establishment tremble. The men took off their hats, the women waved their handkerchiefs, and all voices, shrill or deep, together cried Lesbos. Alors le brouhaha redoubla, faisant trembler l'établissement flottant. Les hommes ôtèrent leurs chapeaux, les femmes agitèrent leurs mouchoirs, et toutes les voix, aiguës ou graves, crièrent ensemble « Lesbos !» One would have said that these people, this collection of the corrupt, saluted a chief like the squadrons which fire guns when an admiral passes along the line. On aurait dit que ces gens, cette collection de corrompus, saluaient un chef comme les escadrons qui tirent des coups de canon quand un amiral passe le long de la ligne. The numerous fleet of boats also acclaimed the women's boat, which awoke from its sleepy motion to land rather farther off. La nombreuse flotte de bateaux acclama aussi le bateau des femmes, qui s'éveilla de son mouvement endormi pour accoster un peu plus loin. Mr. Paul, contrary to the others, had drawn a key from his pocket and whistled with all his might. Monsieur Paul, contrairement aux autres, avait tiré une clé de sa poche et sifflait de toutes ses forces. His nervous mistress grew paler, caught him by the arm to cause him to be quiet, and upon this occasion she looked at him with fury in her eyes. Sa maîtresse nerveuse pâlit, le saisit par le bras pour le faire taire, et à cette occasion, elle le regarda avec de la fureur dans les yeux. But he appeared exasperated, as though borne away by jealousy of some man, by deep anger, instinctive and ungovernable. Mais il paraissait exaspéré, comme emporté par la jalousie d'un homme, par une colère profonde, instinctive et incontrôlable. He stammered, his lips quivering with indignation. It is shameful. They ought to be drowned like dogs with a stone about the neck. Il bégaya, ses lèvres tremblant d'indignation. C'est honteux, on devrait les noyer comme des chiens avec une pierre au cou. But Madeline instantly flew into a rage. Her small and shrill voice became hissing, and she spoke volubly, as though pleading her own cause. And what has it to do with you? You, indeed! Are they not at liberty to do what they wish, since they owe nobody anything? A truce with your airs, and mind your own business. Mais Madeleine entra instantanément dans une rage. Sa petite voix aiguë devint sifflante, et elle parla avec volubilité comme plaidant sa propre cause. Et qu'est-ce que cela vous fait, à vous vraiment? Ne sont-elles pas libres de faire ce qu'elles veulent, puisqu'elles ne doivent rien à personne? Trêve de vos grands airs et occupez-vous de vos affaires. But he cut her speech short. It is the police whom it concerns, and I will have them marched off to Saint-Lazare, so I will. Mais il lui coupa la parole. C'est la police que cela regarde, et je les ferai conduire à Saint-Lazare. Oui, je le ferai. She gave a start. You? Elle sursauta. Vous? Yes, I. And in the meantime, I forbid you to speak to them. You understand? I forbid you to do so. Oui, moi. Et en attendant, je vous défends de leur parler. Vous comprenez? Je vous le défends. Then she shrugged her shoulders and grew calm in a moment. My friend, I shall do as I please. If you are not satisfied, be off, and instantly. I am not your wife, am I? Very well then, hold your tongue.
Alors elle haussa les épaules et se calma en un instant. « Mon ami, je ferai ce qui me plaît. Si vous n'êtes pas content, partez et tout de suite. Je ne suis pas votre femme, n'est-ce pas? Eh bien alors taisez-vous. » He made no reply, and they stood face to face, their mouths tightly closed and their breathing rapid. Il ne répondit pas, et ils se tinrent face à face, la bouche hermétiquement close et la respiration rapide. At the other end of the great café of wood, the four women made their entry. À l'autre bout du grand café de bois, les 4 femmes firent leur entrée. The 2 in men's costumes marched in front, the one thin like an oldish tomboy with yellow lines on her temples. The other filled out her white flannel garments with her fat, swelling out her big trousers with her buttocks. She swayed about like a fat goose with enormous legs and yielding knees. Les 2 en costume d'homme marchaient en tête. L'une maigre comme un garçon manqué vieillissant avec des lignes jaunes sur ses tempes. L'autre remplissait ses vêtements de flanelle blanche de sa graisse, gonflant son grand pantalon de ses fesses. Elle se balançait comme une grosse oie aux jambes énormes et aux genoux fléchissants. Their 2 friends followed them, and the crowd of boatmen thronged about to shake their hands. Leurs 2 amis les suivaient, et la foule des canotiers se pressa autour d'elles pour leur serrer la main. They had all 4 hired a small cottage close to the water's edge, and they lived there as 2 households would have lived. Elles avaient toutes 4 loué une petite maisonnette près du bord de l'eau, et elles y vivaient comme 2 ménages auraient vécu. Their vice was public, recognized, patent. People talked of it as a natural thing, which almost excited their sympathy and whispered in very low tones strange stories of dramas begotten of furious feminine jealousies, of the stealthy visit of well-known women and of actresses to the little house close to the water's edge. Leur vice était public, reconnu, patent. On en parlait comme d'une chose naturelle, qui excitait presque leur sympathie, et on chuchotait à voix très basse d'étranges histoires de drames nées de jalousies féminines furieuses, de visites furtives de femmes bien connues et d'actrices à la petite maison près du bord de l'eau. A neighbor, horrified by these scandalous rumors, apprised the police, and the inspector, accompanied by a man, had come to make inquiry. Un voisin, horrifié par ces rumeurs scandaleuses, avait prévenu la police, et l'inspecteur, accompagné d'un homme, était venu faire une enquête. The mission was a delicate one. It was impossible, in short, to reproach these women, who did not abandon themselves to prostitution with anything. La mission était délicate. Il était impossible, en somme, de reprocher quoi que ce soit à ces femmes qui ne se livraient pas à la prostitution. The inspector, very much puzzled indeed, ignorant of the nature of the offenses suspected, had asked questions at random and made a lofty report conclusive of their innocence. L'inspecteur, fort embarrassé en vérité, ignorant la nature des délits suspectés, avait posé des questions au hasard et avait fait un rapport hautain concluant à leur innocence. They laughed about it all the way to Saint-Germain. They walked about La Grenonnière establishment with stately steps like queens, and seemed to glory in their fame, rejoicing in the gaze that was fixed on them, so superior. To this crowd, to this mob, to these plebeians. Elles en rirent jusqu'à Saint-Germain.
Elle se promenait dans l'établissement de la grenouillère à pas majestueux comme des reines, et semblait se glorifier de leur renommée, se réjouissant du regard fixé sur elle, si supérieur à cette foule, à cette populace, à ces plébéiens. Madeline and her lover watched them approach, and in the girl's eyes a fire lightened. Madeleine et son amant les regardèrent s'approcher, et dans les yeux de la jeune fille, un feu s'alluma. When the two first had reached the end of the table, Madeline cried, "Pauline!" Quand les deux premières eurent atteint le bout de la table, Madeleine cria, "Pauline!" The large woman turned herself and stopped, continuing all the time to hold the arm of her feminine cabin boy. "Good gracious, Madeline, do come and talk to me, my dear." La grosse femme se retourna et s'arrêta, continuant tout le temps de tenir le bras de son mousse féminin. "Mon Dieu, Madeleine, viens donc me parler, ma chère." Paul squeezed his fingers upon his mistress's wrist, but she said to him with such an air, "You know, my fine fellow, you can be off." He said nothing and remained alone. Paul serre ses doigts sur le poignet de sa maîtresse. Mais elle lui dit d'un tel air, "Tu sais, mon beau, tu peux partir." Il ne dit rien et resta seul. Then they chatted in low voices, standing all three of them. Many pleasant jests passed their lips. They spoke quickly, and Pauline looked now and then at Paul, by stealth, with a shrewd and malicious smile. Alors elles bavardèrent à voix basse, debout toutes les trois. Beaucoup de plaisanteries agréables passèrent sur leurs lèvres. Elles parlaient vite, et Pauline regardait de temps en temps Paul, à la dérobée, avec un sourire rusé et malicieux. At last, putting up with it no longer, he suddenly raised himself and in a single bound was at their side, trembling in every limb. Enfin, ne le supportant plus, il se leva soudainement et d'un seul bond fut à leur côté, tremblant de tous ses membres. He seized Madeline by the shoulders. "Come, I wish it," said he. "I have forbidden you to speak to these scoundrels." Il saisit Madeleine par les épaules. "Viens, je le veux," dit-il. "Je t'ai défendu de parler à ces coquines." Whereupon Pauline raised her voice and set to work blackguarding him with her Billingsgate vocabulary. All the bystanders laughed. They drew near him. They raised themselves on tiptoe in order the better to see him. Sur quoi, Pauline éleva la voix et se mit à l'injurier avec son vocabulaire de poissarde. Tous les badauds riaient, ils s'approchèrent de lui, ils se haussèrent sur la pointe des pieds afin de mieux le voir. He remained dumbfounded under this downpour of filthy abuse. It appeared to him that these words, which came from that mouth and fell upon him, defiled him like dirt, and in presence of the row which was beginning, he fell back, retraced his steps, and rested his elbows on the railing towards the river, turning his back upon the three victorious women. Il resta abasourdi sous cette pluie d'injures immondes. Il lui sembla que ces mots, qui venaient de cette bouche et tombaient sur lui, le souillait comme de la saleté, et, en présence de la querelle qui commençait, il recula, revint sur ses pas et s'accouda à la balustrade vers la rivière, tournant le dos aux trois femmes victorieuses. There he stayed, watching the water, and sometimes, with rapid gesture, as though he plucked it out, he removed with his sinewy fingers the tear which had formed in his eye.
Là, il resta à regarder l'eau, et parfois, d'un geste rapide comme s'il l'arrachait, il enlevait de ses doigts nerveux la larme qui s'était formée dans son œil. The fact was that he was hopelessly in love, without knowing why, notwithstanding his refined instincts, in spite of his reason, in spite, indeed, of his will. Le fait était qu'il était éperdument amoureux, sans savoir pourquoi, malgré ses instincts raffinés, malgré sa raison, malgré même sa volonté. He had fallen into this love as one falls into a sloughy hole. Of a tender and delicate disposition, he had dreamed of liaisons. Exquisite, ideal, and impassioned, and there, that little bit of a woman, stupid like all girls, with an exasperating stupidity, not even pretty, thin and a spitfire, had taken him prisoner, possessing him from head to foot, body and soul. Il était tombé dans cet amour comme on tombe dans un bourbier. D'une disposition tendre et délicate. Il avait rêvé de liaisons exquises, idéales et passionnées, et voilà que ce petit bout de femme, stupide comme toutes les filles, d'une stupidité exaspérante, même pas jolie, maigre et hargneuse, l'avait fait prisonnier, le possédant de la tête aux pieds, corps et âme. He underwent this feminine bewitchery, mysterious and all-powerful, this unknown power, this prodigious domination arising no one knows whence, from the demon of the flesh, which casts the most sensible man at the feet of some girl or other, without there being anything in her to explain her fatal and sovereign power. Il subissait cet ensorcellement féminin, mystérieux et tout-puissant. Ce pouvoir inconnu, cette domination prodigieuse, surgissant on ne sait d'où, du démon de la chair, qui jette l'homme le plus sensé aux pieds d'une fille quelconque, sans qu'il y ait rien en elle pour expliquer son pouvoir fatal et souverain. And there, at his back, he felt that some infamous thing was brewing. Shouts of laughter cut him to the heart. What should he do? He knew well, but he could not do it. Et là, derrière son dos, il sentait que quelque chose d'infâme se tramait. Des éclats de rire lui perçaient le cœur. Que devait-il faire? Il le savait bien, mais il ne pouvait pas le faire. He steadily watched an angler upon the bank opposite him and his motionless line. Il regardait fixement un pêcheur sur la rive en face de lui et sa ligne immobile. Suddenly, the worthy man jerked a little silver fish, which wriggled at the end of his line out of the river. Soudain, le brave homme tira de la rivière un petit poisson d'argent qui se tortillait au bout de sa ligne. Then he endeavored to extract his hook, hoisted and turned it, but in vain. At last, losing patience, he commenced to pull it out, and all the bleeding gullet of the beast, with a portion of its intestines, came out. Puis il s'efforça d'extraire son hameçon, le hissa et le tourna, mais en vain. Enfin, perdant patience, il commença à le tirer, et tout le gosier sanglant de la bête, avec une portion de ses intestins, sortit. Paul shuddered, rent himself to his heartstrings. It seemed to him that the hook was his love, and that if he should pluck it out, all that he had in his breast would come out in the same way, at the end of a curved iron fixed in the depths of his being, of which Madeline held the line.
Paul frissonna, déchiré jusqu'au fond du cœur. Il lui sembla que l'hameçon était son amour et que s'il devait l'arracher, tout ce qu'il avait dans la poitrine sortirait de la même façon au bout d'un fer courbé fixé au fond de son être, dont Madeleine tenait la ligne. A hand was placed upon his shoulder. He started and turned. His mistress was at his side. Une main se posa sur son épaule. Il sursauta et se retourna. Sa maîtresse était à ses côtés. They did not speak to each other, and she rested, like him, with her elbows upon the railing, her eyes fixed upon the river. Ils ne se parlèrent pas, et elle s'accouda, comme lui, à la balustrade, les yeux fixés sur la rivière. He sought for what he ought to say to her, and could find nothing. He did not even arrive at disentangling his own emotions. All that he was sensible of was joy at feeling her there close to him, come back again, and a shameful cowardice, a craving to pardon everything, to permit everything, provided she never left him. Il cherchait ce qu'il devait lui dire et ne trouvait rien. Il n'arrivait même pas à démêler ses propres émotions. Tout ce dont il était conscient était la joie de la sentir là, près de lui, revenue, et une lâcheté honteuse, un désir de tout pardonner, de tout permettre, pourvu qu'elle ne le quittât jamais. At last, at the end of some minutes, he asked her in a very gentle voice, "Do you wish that we should leave? It will be nicer in the boat." Enfin, au bout de quelques minutes, il lui demanda d'une voix très douce, « Veux-tu que nous partions? Ce sera plus agréable dans le bateau. » She answered, "Yes, my puss." Elle répondit, "Oui, mon minet." And he assisted her into the skiff, pressing her hands, all softened, with some tears still in his eyes. Then she looked at him with a smile, and they kissed each other anew. Et il l'aida à monter dans le skiff, lui pressant les mains, tout attendri, avec encore quelques larmes dans les yeux. Puis elle le regarda en souriant, et ils s'embrassèrent de nouveau. They reascended the river very slowly, skirting the bank planted with willows, covered with grass, bathed and still in the afternoon warmth. Ils remontèrent la rivière très lentement, longeant la berge plantée de saules, couverte d'herbe, baignée et immobile dans la chaleur de l'après-midi. When they had returned to the restaurant Grillen, it was barely 6 o'clock. Then, leaving their boat, they set off on foot on the island towards Bezons, across the fields and along the high poplars which bordered the river. Quand ils furent revenus au restaurant Grillon, il était à peine 6 heures. Alors, quittant leur bateau, ils partirent à pied sur l'île vers Bezons, à travers les champs et le long des hauts peupliers qui bordaient la rivière. The long grass ready to be mowed was full of flowers. The sun, which was sinking, showed himself from beneath a sheet of red light. And in the tempered heat of the closing day, the floating exhalations from the grass, mingled with the damp scents from the river, filled the air with a soft languor, with a happy light, as though with a vapor of well-being. Les longues herbes, prêtes à être fauchées, étaient pleines de fleurs. Le soleil, qui se couchait, se montrait sous une nappe de lumière rouge. Et dans la chaleur tempérée du jour finissant, les exhalaisons flottantes de l'herbe, mêlées aux senteurs humides de la rivière, emplissaient l'air d'une douce langueur, d'une lumière heureuse, comme d'une vapeur de bien-être. A soft weakness overtakes the heart,
and a species of communion with this splendid calm of evening. With this vague and mysterious chilliness of outspread life, with the keen and melancholy poetry which seems to arise from flowers and things, develops itself revealed at this sweet and pensive time to the senses. Une douce faiblesse s'empare du cœur, et une espèce de communion avec ce calme splendide du soir. Avec cette fraîcheur vague et mystérieuse de la vie déployée, avec la poésie aiguë et mélancolique qui semble surgir des fleurs et des choses, se développe, révélée à cette heure douce et pensive aux sens. He felt all that, but she did not understand anything of it for her part. They walked side by side, and, suddenly tired of being silent, she sang. Il ressentait tout cela, mais elle n'y comprenait rien pour sa part. Ils marchaient côte à côte, et soudain, lasse de se taire, elle chanta. She sang with her shrill and false voice something which pervaded the streets, an air catching the memory, which rudely destroyed the profound and serene harmony of the evening. Elle chanta de sa voix aiguë et fausse quelque chose qui envahissait les rues, un air accrochant la mémoire, qui détruisait rudement l'harmonie profonde et sereine du soir. Then he looked at her, and he felt an unsurpassable abyss between them. She beat the grass with her parasol, her head slightly inclined, contemplating her feet and singing, spinning out the notes, attempting trills, and venturing on shakes. Alors il la regarda, et il sentit un abîme infranchissable entre eux. Elle battait l'herbe de son ombrelle, la tête légèrement penchée, contemplant ses pieds et chantant, filant les notes, tentant des trilles et se risquant à des tremblements. Her smooth little brow, of which he was so fond, was at that time absolutely empty. Empty! There was nothing therein but this music of a bird organ, and the ideas which formed there by chance were like this music. Son petit front lisse, dont il était si épris, était à ce moment absolument vide. Vide, il n'y avait là-dedans que cette musique d'orgue de barbarie, et les idées qui s'y formaient par hasard étaient comme cette musique. She did not understand anything of him. They were now separated, as if they did not live together. Did then his kisses never go any further than her lips? Elle ne comprenait rien de lui. Ils étaient maintenant séparés comme s'ils ne vivaient pas ensemble. Ses baisers n'allaient-ils donc jamais plus loin que ses lèvres? Then she raised her eyes to him and laughed again. He was moved to the quick, and extending his arms in a paroxysm of love, he embraced her passionately. Alors elle leva les yeux vers lui et rit de nouveau. Il fut ému jusqu'au vif et, étendant ses bras dans un paroxysme d'amour, il l'embrassa passionnément. As he was rumpling her dress, she ended by disengaging herself, murmuring by way of compensation as she did so, "Go, I love you well, my puss." Comme il froissait sa robe, elle finit par se dégager, murmurant en guise de compensation, "Va, je t'aime bien, mon minet." But he seized her by the waist, and seized by madness, carried her rapidly away. He kissed her on the cheek, on the temple, on the neck, all the while dancing with joy. Mais il la saisit par la taille et, saisi de folie, l'emporta rapidement. Il l'embrassa sur la joue, sur la tempe, sur le cou, tout en dansant de joie.
They threw themselves down, panting at the edge of a thicket, lit up by the rays of the setting sun, and before they had recovered breath, they became friends again, without her understanding his transport. Ils se jetèrent haletants au bord d'un fourré, éclairés par les rayons du soleil couchant, et avant qu'ils eussent repris leur souffle, ils redevinrent amis sans qu'elle comprît son transport. They returned, holding each other by the hand, when suddenly, across the trees, they perceived on the river the canoe manned by the 4 women. Ils revinrent, se tenant par la main, quand soudain, à travers les arbres, ils aperçurent sur la rivière le canoë monté par les 4 femmes. The large Pauline also saw them, for she drew herself up and blew kisses to Madeline. And then she cried, "Until tonight!" La grosse Pauline les vit aussi, car elle se redressa et envoya des baisers à Madeleine. Et puis elle cria, "À ce soir!" Madeline replied, "Until tonight!" Madeleine répondit, "À ce soir." Paul believed he suddenly felt his heart enveloped in ice. Paul crut sentir soudain son cœur enveloppé de glace. They re-entered the house for dinner. Ils rentrèrent dans la maison pour dîner. They installed themselves in one of the arbors, close to the water, and set about eating in silence. Ils s'installèrent dans une des tonnelles, près de l'eau, et se mirent à manger en silence. When night arrived, they brought a candle enclosed in a glass globe, which lit them up with a feeble and glimmering light, and they heard every moment the bursting out of the shouts of the boatmen in the great saloon on the first floor. Quand la nuit arriva, on apporta une bougie enfermée dans un globe de verre qui les éclairait d'une lumière faible et tremblotante. Et ils entendaient à chaque instant éclater les cris des canotiers dans le grand salon du premier étage. Towards dessert, Paul, taking Madeline's hand, tenderly said to her, "I feel very tired, my darling. Unless you have any objection, we will go to bed early." Vers le dessert, Paul, prenant la main de Madeleine, lui dit tendrement, "Je me sens très fatigué, ma chérie. À moins que tu n'y voies une objection, nous nous coucherons de bonne heure." She, however, understood the ruse and shot an enigmatical glance at him, that glance of treachery which so readily appears at the bottom of a woman's eyes. Elle, cependant, comprit la ruse et lui lança un regard énigmatique, ce regard de traîtrise qui apparaît si facilement au fond des yeux d'une femme. Then, having reflected, she answered, "You can go to bed if you wish, but I have promised to go to the ball at La Grenonnière." Puis, ayant réfléchi, elle répondit, "Tu peux te coucher si tu veux, mais j'ai promis d'aller au bal à la Grenouillère." He smiled in a piteous manner, one of those smiles with which one veils the most horrible suffering, but he replied in a coaxing but agonized tone, "If you were very kind, we should remain here, both of us." Il sourit d'une manière pitoyable, un de ces sourires dont on voile la souffrance la plus horrible, mais il répondit d'un ton câlin mais angoissé, "Si tu étais très gentille, nous resterions ici, tous les deux." She indicated no with her head without opening her mouth. Elle fit non de la tête sans ouvrir la bouche. He insisted, "I beg of you, my bichette." Il insista, "Je t'en prie, ma bichette." Then she roughly broke out, "You know what I said to you. If you are not satisfied, the door is open. No one wishes to keep you. As for myself, I have promised. I shall go." Alors elle éclata brutalement.
Tu sais ce que je t'ai dit. Si tu n'es pas content, la porte est ouverte. Personne ne veut te retenir. Quant à moi, j'ai promis, j'irai. He placed his 2 elbows upon the table, covered his face with his hands, and remained there pondering sorrowfully. Il posa ses 2 coudes sur la table, se couvrit le visage de ses mains et resta. Là à réfléchir tristement. The boat people came down again, bawling as usual. They set off in their vessels for the ball at La Greninière. Les gens du bateau redescendirent, braillant comme d'habitude. Ils partirent dans leurs embarcations pour le bal à la Grenouillère. Madeleine said to Paul, "If you are not coming, say so, and I will ask one of these gentlemen to take me." Madeleine dit à Paul, "Si tu ne viens pas, dis-le, et je demanderai à l'un de ces messieurs de me conduire." Paul rose. "Let us go," murmured he. Paul se leva. "Allons," murmura-t-il. And they left. Et ils partirent. The night was black, full of stars, overpowered by a burning air, by oppressive breaths of wind, burdened with heat and emanations, with living germs, which, mixed with the breeze, destroyed its freshness. La nuit était noire, pleine d'étoiles, accablée par un air brûlant, par des souffles de vent oppressants, chargés de chaleur et d'émanation, de germes vivants, qui, mêlés à la brise, détruisaient sa fraîcheur. It imparted to the face a heated caress, made one breathe more quickly, gasp a little, so thick and heavy did it seem. Elle donnait au visage une caresse chaude, faisait respirer plus vite, haleter un peu, tant elle semblait épaisse et lourde. The boats started on their way, bearing Venetian lanterns at the prow. It was not possible to distinguish the craft, but only these little colored lights, swift and dancing up and down like glowworms in a fit, and voices sounded from all sides in the shade. Les bateaux se mirent en route, portant des lanternes vénitiennes à la proue. Il n'était pas possible de distinguer les embarcations, mais seulement ces petites lumières colorées, rapides et dansantes de haut en bas, comme des vers luisants en crise, et des voix résonnaient de tous côtés dans l'ombre. The young people's skiff glided gently along. Now and then, when a fast boat passed near them, they could, for a moment, see the white back of the rower lit up by his lantern. Le skiff des jeunes gens glissait doucement. De temps en temps, quand un bateau rapide passait près d'eux, ils pouvaient, un instant, voir le dos blanc du rameur éclairé par sa lanterne. When they turned the elbow of the river, La Greninière appeared to them in the distance. Quand ils tournèrent le coude de la rivière, la Grenouillère leur apparut au loin. The establishment, en fait, was decorated with sconces, with colored garlands draped with clusters of lights. L'établissement, en fait, était décoré d'appliques, de guirlandes colorées drapées de grappes de lumière. On the Seine, some great barges moved about slowly, representing domes, pyramids, and elaborate erections in fires of all colors. Sur la Seine, de grandes péniches se déplaçaient lentement, représentant des dômes, des pyramides et des constructions élaborées en feu de toutes couleurs. Illuminated festoons hung right down to the water, and sometimes a red or blue lantern at the end of an immense invisible fishing rod seemed like a great swinging star. Des guirlandes illuminées pendaient jusqu'à l'eau, et parfois une lanterne
rouge ou bleu, au bout d'une immense canne à pêche invisible, ressemblait à une grande étoile oscillante. All this illumination spread a light around the cafe, lit up the great trees on the bank, from top to bottom, the trunks of which stood out in pale gray, and the leaves in a milky green upon the deep black of the fields and the heavens. Toute cette illumination répandait une lumière autour du café, éclairait les grands arbres de la rive, de haut en bas, dont les troncs se détachaient en gris pâle et les feuilles en vert laiteux sur le noir profond des champs et du ciel. The orchestra, composed of 5 suburban artists, flung far its public house ball music, poor and jerky, which caused Madeleine to sing anew. L'orchestre, composé de 5 artistes de banlieue, lançait au loin sa musique de bal de guinguettes, pauvre et saccadée, qui fit chanter Madeleine de nouveau. She desired to enter at once. Paul desired first to take a turn on the island, but he was obliged to give way. Elle désirait entrer tout de suite. Paul désirait d'abord faire un tour sur l'île, mais il fut obligé de céder. The attendance was more select. The boatmen, always alone, remained with some thinly scattered citizens, and some young men flanked by girls. L'assistance était plus choisie. Les canotiers, toujours seuls, restaient avec quelques citoyens clairsemés et quelques jeunes gens flanqués de filles. The director and organizer of this can-can majestic, in a jaded black suit, walked about in every direction, his head laid waste by his old trade of purveyor of public amusements at a cheap rate. Le directeur et organisateur de ce cancan majestueux, dans un costume noir fatigué, circulait dans toutes les directions, la tête ravagée par son vieux métier de pourvoyeur de divertissement public à bon marché. The large Pauline and her companions were not there, and Paul breathed. Again. La grosse Pauline et ses compagnes n'étaient pas là, et Paul respira de nouveau. They danced, couples opposite each other, capered in the most distracted manner, throwing their legs in the air until they were upon a level with the noses of their partners. On dansait, des couples face à face cabriolaient de la manière la plus échevelée, jetant leurs jambes en l'air jusqu'à ce qu'elles fussent à hauteur du nez de leur partenaire. The women, whose thighs were disjointed, skipped amid such a flying upwards of their petticoats that the lower portions of their frames were displayed. Les femmes, dont les cuisses étaient disloquées, sautillaient au milieu d'un tel envol de jupons que les parties inférieures de leur corps étaient exposées. They kicked their feet up above their heads with astounding facility, balanced their bodies, wagged their backs, and shook their sides, shedding around them a powerful scent of sweating womanhood. Elles lançaient leurs pieds au-dessus de leur tête avec une facilité stupéfiante, balançaient leur corps, remuaient leur dos et secouaient leurs flancs, répandant autour d'elles un puissant parfum de féminité en sueur. The men were squatted like toads, some making obscene signs. Some turned and twisted themselves, grimacing and hideous. Some turned like a wheel on their hands, or perhaps trying to make themselves funny, sketched the manners of the day with exaggerated gracefulness. Les hommes étaient accroupis comme des crapauds, certains faisant des signes obscènes. Certains tournaient et se tordaient, grimaçants et hideux. Certains tournaient comme une roue sur leurs mains, ou peut-être, essayant de se rendre drôles, esquissaient les manières du jour avec une grâce exagérée. A fat servant maid and 2 waiters served refreshments.
Une grosse servante et 2 garçons servaient des rafraîchissements. This cafe boat, being only covered with a roof and having no wall whatever to shut it in, the hair-brained dance was displayed in the face of the peaceful night and of the firmament powdered with stars. Ce café-bateau n'étant couvert que d'un toit et n'ayant aucun mur pour le fermer, la danse échevelée s'étalait face à la nuit paisible et au firmament poudré d'étoiles. Suddenly, Mount Valerian, yonder opposite, appears illumined, as if a conflagration had been set ablaze behind it. Soudain, le mont Valérien, là-bas en face, apparaît illuminé, comme si un incendie s'était embrasé derrière lui. The radiance spreads itself and deepens upon the sky, describing a large, luminous circle of wan and white light. La lueur se répand et s'approfondit dans le ciel, décrivant un grand cercle lumineux de lumière pâle et blanche. Then something or other, red appeared, grew greater, shining with a burning red, like that of hot metal upon the anvil. Puis quelque chose de rouge apparut, grandit, brillant d'un rouge ardent, comme celui du métal chaud sur l'enclume. That gradually developed into a round body, which seemed to arise from the earth, and the moon, freeing herself from the horizon, rose slowly into space. Cela se développa graduellement en un corps rond qui semblait surgir de la terre, et la lune, se libérant de l'horizon, monta lentement dans l'espace. In proportion as she ascended, the purple tint faded and became yellow, a shining bright yellow, and the satellite appeared to grow smaller in proportion as her distance increased. À mesure qu'elle montait, la teinte pourpre s'estompait et devenait jaune, un jaune brillant éclatant, et le satellite semblait rapetissait à mesure que sa distance augmentait. Paul watched her for some time, lost in contemplation, forgetting his mistress, and when he returned to himself, the latter had vanished. Paul la regarda quelque temps, perdu dans la contemplation, oubliant sa maîtresse, et quand il revint à lui, cette dernière avait disparu. He sought for her, but could not find her. He threw his anxious eye over table after table, going to and fro unceasingly, inquiring after her from this one and that one. Il la chercha, mais ne put la trouver. Il promenait son regard anxieux de table en table, allant et venant sans cesse, s'enquérant d'elle auprès de celui-ci et de celui-là. No one had seen her. He was thus tormented with disquietude when one of the waiters said to him, "You are looking for Madame Madeleine, are you not? She has left but a few moments ago, in company with Madame Pauline." Personne ne l'avait vue. Il était ainsi tourmenté d'inquiétude quand un des garçons lui dit « Vous cherchez Madame Madeleine, n'est-ce pas? Elle est partie il y a quelques instants en compagnie de Madame Pauline. » And at the same instant, Paul perceived the cabin boy and the 2 pretty girls standing at the other end of the cafe, all 3 holding each other's waists and lying in wait for him, whispering to one another. Et au même instant, Paul aperçut le mousse et les 2 jolies filles debout à l'autre bout du café, toutes 3 se tenant par la taille et le guettant, chuchotant entre elles. He understood and, like a madman, dashed off into the island. Il comprit et, comme un fou, se précipita dans l'île. He first ran toward Chatou, but having reached the plain, retraced his steps. Then he began to search the dense coppices,
occasionally roamed about distractedly, halting to listen. Il courut d'abord vers Chatou, mais ayant atteint la plaine, revint sur ses pas. Puis il se mit à fouiller les taillis épais, errant parfois de façon distraite, s'arrêtant pour écouter. The toads all round about him poured out their metallic and short notes. Les crapauds tout autour de lui déversaient leurs notes métalliques et brèves. Towards Bougival, some unknown bird warbled some song which reached him from the distance. Vers Bougival, quelque oiseau inconnu gazouillait un chant qui lui parvenait du lointain. Over the large lawns, the moon shed a soft light, resembling powdered wool. It penetrated the foliage and shone upon the silvered bark of the poplars, and riddled with its brilliant rays the waving tops of the great trees. Sur les grandes pelouses, la lune répandait une lumière douce, ressemblant à de la laine poudrée. Elle pénétrait le feuillage et brillait sur l'écorce argentée des peupliers et criblait de ses rayons brillants les cimes ondulantes des grands arbres. The entrancing poetry of this summer night had, in spite of himself, entered into Paul athwart his infatuated anguish and stirred his heart with a ferocious irony, increasing even to madness his craving for an ideal tenderness, for passionate outpourings of the bosom of an adored and faithful woman. La poésie envoûtante de cette nuit d'été était, malgré lui, entrée en Paul, à travers son angoisse infatuée, et avait remué son cœur d'une ironie féroce, accroissant jusqu'à la folie son besoin d'une tendresse idéale, d'épanchement passionné du sein d'une femme adorée et fidèle. He was compelled to stop, choked by hurried and rending sobs. Il fut contraint de s'arrêter, étouffé par des sanglots précipités et déchirants. The crisis over, he started anew. La crise passée, il repartit de plus belle. Suddenly, he received what resembled the stab of a poignard. There, behind that bush, some people were kissing. Soudain, il reçut ce qui ressemblait au coup d'un poignard. Là, derrière ce buisson, des gens s'embrassaient. He ran thither and found an amorous couple whose faces were entwined, united in an endless kiss. Il y courut et trouva un couple amoureux dont les visages étaient enlacés, unis dans un baiser interminable. He dared not call, knowing well that she would not respond, and he had also a frightful dread of discovering them all at once. Il n'osait pas appeler, sachant bien qu'elle ne répondrait pas, et il avait aussi une peur effroyable de les découvrir d'un seul coup. The flourishes of the quadrilles, with the ear-splitting solos of the cornet, the false shriek of the flute, the shrill squeaking of the violin, irritated his feelings and exasperated his sufferings. Les fioritures des quadrilles, avec les solos assourdissants du cornet, le cri faux de la flûte, le grincement aigu du violon, irritaient ses sentiments et exaspéraient ses souffrances. Wild and limping music was floating under the trees, now feeble, now stronger, wafted hither and thither by the breeze. Une musique sauvage et boiteuse flottait sous les arbres, tantôt faible, tantôt plus forte, portée çà et là par la brise. Suddenly, he said to himself, that possibly she had returned. Yes, she had. Returned. Why not?
He had stupidly lost his head without cause, carried away by his fears, by the inordinate suspicions which had for some time overwhelmed him. Soudain, il se dit que peut-être elle était revenue. Oui, elle était revenue. Pourquoi pas? Il avait stupidement perdu la tête, sans raison, emporté par ses peurs, par les soupçons démesurés qui l'accablaient depuis quelque temps. Seized by one of these singular calms, which will sometimes occur in cases of the greatest despair, he returned towards the ballroom. Saisi par un de ces calmes singuliers qui surviennent parfois dans les cas de plus grand désespoir, il retourna vers la salle de bal. With a single glance of the eye, he took in the whole room. He made the round of the tables and abruptly again found himself face to face with the three women. D'un seul coup d'œil, il embrassa toute la salle. Il fit le tour des tables et brusquement se retrouva face à face avec les trois femmes. He must have had a doleful and queer expression of countenance, for all three together burst into merriment. Il devait avoir une expression de visage lugubre et étrange, car toutes les trois ensemble éclatèrent de gaieté. He made off, returned into the island, threw himself across the coppice, panting. He listened again, listened a long time, for his ears were singing. Il s'enfuit, retourna dans l'île, se jeta à travers le taillis haletant. Il écouta de nouveau, écouta longtemps, car ses oreilles bourdonnaient. At last, however, he believed he heard a little farther off a little sharp laugh, which he recognized at once. And he advanced very quietly on his knees, removing the branches from his path, his heart beating so rapidly that he could no longer breathe. Enfin, cependant, il crut entendre un peu plus loin un petit rire aigu, qu'il reconnut aussitôt, et il avança très doucement, à genoux, écartant les branches de son chemin, le cœur battant si rapidement qu'il ne pouvait plus respirer. Two voices murmured some words, the meaning of which he did not understand, and then they were silent. Deux voix murmurèrent quelques mots dont il ne comprit pas le sens, puis elles se turent. Next, he was possessed by a frightful longing to fly, to save himself forever from this furious passion which threatened his existence. Ensuite, il fut possédé par un désir effroyable de fuir, de se sauver pour toujours de cette passion furieuse qui menaçait son existence. He was about to return to Chatou and take the train, resolved never to come back again, never again to see her. Il était sur le point de retourner à Chatou et de prendre le train, résolu à ne jamais revenir, à ne plus jamais la revoir. But her likeness suddenly rushed in upon him. And he mentally pictured that moment in the morning when she would wake in their warm bed and would press herself coaxingly against him, throwing her arms around his neck, her hair disheveled and a little entangled on the forehead, her eyes still shut and her lips apart, ready to receive the first kiss. Mais son image se précipita soudain en lui. Et il se représenta mentalement ce moment du matin où elle se réveillerait dans leur lit chaud et se presserait câlinement contre lui, jetant ses bras autour de son cou, ses cheveux en désordre et un peu emmêlés sur le front, ses yeux encore fermés et ses lèvres entr'ouvertes, prêtes à recevoir le premier baiser.
The sudden recollection of this morning caress filled him with frantic recollection and the maddest desire. Le souvenir soudain de cette caresse matinale l'emplit d'un souvenir frénétique et du désir le plus fou. The couple began to speak again, and he approached, doubled in two. Then a faint cry rose from under the branches quite close to him. Le couple se remit à parler, et il s'approcha, plié en deux. Puis, un faible cri s'éleva de dessous les branches, tout près de lui. He advanced again, always as though in spite of himself, invisibly attracted, without being conscious of anything. And he saw them. Il avança encore, toujours comme malgré lui, invisiblement attiré, sans avoir conscience de rien. Et il les vit. And he stood there, astounded and distracted, as though he had there suddenly discovered a corpse, dead and mutilated. Et il resta là, abasourdi et égaré, comme s'il avait soudain découvert là un cadavre, mort et mutilé. Then, in an involuntary flash of thought, he remembered the little fish whose entrails he had felt being torn out. But Madeline murmured to her companion in the same tone in which she had often called him by name, and he was seized by such a fit of anguish that he fled with all his might. Puis, dans un éclair de pensée involontaire, il se souvint du petit poisson dont il avait senti les entrailles être arrachées. Mais Madeleine murmura à sa compagne, du même ton dont elle l'avait souvent appelé par son nom, et il fut saisi d'un tel accès d'angoisse qu'il s'enfuit de toutes ses forces. He struck against two trees, fell over a root, set off again, and suddenly found himself near the river, opposite its rapid branch, which was lit up by the moon. Il heurta deux arbres, trébucha sur une racine, repartit et se trouva soudain près de la rivière, en face de son bras rapide qui était éclairé par la lune. The torrent-like current made great eddies where the light played upon it. The high bank dominated the river like a cliff, leaving a wide, obscure zone at its foot where the eddies made themselves heard in the darkness. Le courant torrentueux formait de grands tourbillons où la lumière jouait dessus. La haute berge dominait la rivière comme une falaise, laissant une large zone obscure à son pied où les remous se faisaient entendre dans l'obscurité. On the other bank, the country seats of Croissy ranged themselves and could be plainly seen. Sur l'autre rive, les maisons de campagne de Croissy s'alignaient et pouvaient être clairement vues. Paul saw all this as though in a dream. He thought of nothing, understood nothing, and all things, even his very existence, appeared vague, far off, forgotten, done with. Paul voyait tout cela comme dans un rêve. Il ne pensait à rien, ne comprenait rien, et toute chose, même son existence même, paraissait vague, lointaine, oubliée, finie. The river was there. Did he know what he was doing? Did he wish to die? He was mad. La rivière était là. Savait-il ce qu'il faisait? Voulait-il mourir? Il était fou. He turned himself, however, towards the island, towards her, and in the still air of the night in which the faint and persistent burden of the public house band was borne up and down, he uttered, in a voice frantic with despair, bitter beyond measure and superhuman, a frightful cry, "Madeline!"
Il se tourna cependant vers l'île, vers elle, et dans l'air immobile de la nuit, où le refrain faible et persistant de l'orchestre de guinguettes montait et descendait, il poussa, d'une voix frénétique de désespoir, amère au-delà de toute mesure et surhumaine, un cri effroyable. Madeline! His heart-rending call shot across the great silence of the sky and sped all around the horizon. Son appel déchirant traversa le grand silence du ciel et fila tout autour de l'horizon. Then, with a tremendous leap, with the bound of a wild animal, he jumped into the river. Puis, d'un bond prodigieux, d'un saut d'animal sauvage, il sauta dans la rivière. The water rushed on, closed over him, and from the place where he had disappeared, a series of great circles started, enlarging their brilliant undulations until they finally reached the other bank. L'eau se précipita, se referma sur lui, et de l'endroit où il avait disparu, une série de grands cercles démarra, élargissant leurs ondulations brillantes jusqu'à ce qu'ils atteignent finalement l'autre rive. The two women had heard the noise of the plunge. Madeline drew herself up and exclaimed, "It is Paul!" a suspicion having arisen in her soul. "He has drowned himself!" And she rushed towards the bank, where Pauline rejoined her. Les deux femmes avaient entendu le bruit du plongeon. Madeleine se redressa et s'exclama « C'est Paul !» un soupçon ayant surgi dans son âme. « Il s'est noyé !» Et elle se précipita vers la berge où Pauline la rejoignit. A clumsy punt, propelled by two men, turned and returned on the spot. One of the men rowed, the other plunged into the water a great pole and appeared to be looking for something. Un bac maladroit, propulsé par deux hommes, tournait et revenait sur place. L'un des hommes ramait, l'autre plongeait dans l'eau une grande perche et semblait chercher quelque chose. Pauline cried, "What are you doing? What is the matter?" Pauline cria, « Que faites-vous? Qu'y a-t-il » An unknown voice answered, "It is a man who has just drowned himself." Une voix inconnue répondit, « C'est un homme qui vient de se noyer ?» The two ghastly women, squeezing each other tightly, followed the maneuvers of the boat. Les deux femmes blêmes, se serrant étroitement l'une contre l'autre, suivaient les manœuvres du bateau. The music of La Grenonnière continued to sound in the distance, and appeared with its cadences to accompany the movements of the sombre fishermen, and the river, which now concealed a corpse, whirled round and round, illuminated. La musique de la grenouillère continuait de résonner au loin, et semblait, avec ses cadences, accompagner les mouvements du sombre pêcheur. Et la rivière, qui cachait maintenant un cadavre, tourbillonnait sans cesse, illuminée. The search was prolonged. The horrible suspense made Madeline shiver all over. At last, after at least half an hour, one of the men announced, "I have got it!" La recherche se prolongea. L'horrible suspense fit frissonner Madeleine de tout son corps. Enfin, après au moins une demi-heure, un des hommes annonça « Je l'ai !» And he pulled up his long pole very gently, very gently. Then something large appeared upon the surface. Et il remonta sa longue perche très doucement, très doucement. Puis quelque chose de gros apparut à la surface.
The other mariner left his oars, and they both, uniting their strength and hauling upon the inert weight, caused it to tumble over into their boat. L'autre marinier quitta ses rames et tous deux, unissant leurs forces et tirant sur le poids inerte, le firent basculer dans leur bateau. Then they made for the land, seeking a place well lighted and low. At the moment when they landed, the women also arrived. Puis, ils se dirigèrent vers la terre, cherchant un endroit bien éclairé et bas. Au moment où ils accostèrent, les femmes arrivèrent aussi. The moment she saw him, Madeline fell back with horror. In the moonlight, he already appeared green, with his mouth, his eyes, his nose, his clothes full of slime. Dès qu'elle le vit, Madeleine recula avec horreur. Au clair de lune, il paraissait déjà vert, avec sa bouche, ses yeux, son nez, ses vêtements pleins de vases. His fingers, closed and stiff, were hideous. A kind of black and liquid plaster covered his whole body. The face appeared swollen, and from his hair, glued up by the ooze, there ran a stream of dirty water. Ses doigts fermés et raides étaient hideux. Une sorte de plâtre noir et liquide couvrait tout son corps. Le visage paraissait enflé et de ses cheveux, collés par la vase, coulait un ruisseau d'eau sale. Do you know him? Asked one. Le connaissez-vous? Demanda l'un. The other, the crossy ferryman, hesitated. Yes, it certainly seems to me that I have seen that head, but you know, when like that, one cannot recognize anyone easily. And then, suddenly, why, it's Mr. Paul. L'autre, le passeur de Croissy, hésita. Oui, il me semble bien avoir vu cette tête, mais vous savez, quand c'est comme ça, on ne peut reconnaître personne facilement. Et puis, soudain, mais c'est Monsieur Paul. Who is Mr. Paul? Inquired his comrade. Qui est Monsieur Paul? S'enquait son camarade. The first answered, Why, Mr. Paul Barron, the son of the senator, the little chap who was so amorous. Le premier répondit, Mais, Monsieur Paul Baron, le fils du sénateur, le petit bonhomme qui était si amoureux. The other added, philosophically, Well, his fun is ended now. It is a pity all the same, when one is so rich. L'autre ajouta philosophiquement, Eh bien, son plaisir est fini maintenant. C'est dommage tout de même quand on est si riche. Madeline sobbed and fell to the ground. Pauline approached the body and asked, Is he indeed quite dead? Madeleine sanglota et tomba par terre. Pauline s'approcha du corps et demanda, Est-il vraiment tout à fait mort? Quite? Tout à fait. The men shrugged their shoulders. Les hommes haussèrent les épaules. Oh, after that length of time, for certain. Oh, après un tel laps de temps, c'est certain. Then one of them asked, Was it at the Grillon that he lodged? Puis l'un d'eux demanda, C'était au Grillon qu'il logeait? Yes, answered the other. We had better take him back there. There will be something to be made of it. Oui, répondit l'autre, nous ferions mieux de le ramener là-bas. Il y aura quelque chose à en tirer. They embarked again in their boat and set out, moving off slowly on account of the rapid current, and yet, a long time after they were out of sight,
From the place where the women remained, the regular splash of the oars in the water could be heard. Ils rembarquèrent dans leur bateau et partirent, s'éloignant lentement à cause du courant rapide. Et pourtant, longtemps après qu'ils eurent disparu, de l'endroit où les femmes restaient, on pouvait entendre le clapotis régulier des rames dans l'eau. Then Pauline took the poor weeping Madeline in her arms, petted her, embraced her for a long while, consoled her. Alors Pauline prit la pauvre Madeleine pleurant dans ses bras, la cajola, l'embrassa longuement, la consola. What would you have? It is not your fault, is it? It is impossible to prevent men committing folly. He wished it, so much the worse for him, after all. Qui pouvez-vous? Ce n'est pas votre faute, n'est-ce pas? Il est impossible d'empêcher les hommes de commettre des folies. Il l'a voulu, tant pis pour lui, après tout. And then, lifting her up, "Come, my dear, come and sleep at the house. It is impossible for you to go back to the Grelon tonight." Et puis, la soulevant, Viens, ma chère, viens dormir à la maison. Il est impossible pour toi de retourner au grillon ce soir. And she embraced her again. Et elle l'embrassa de nouveau. Come, we will cure you, said she. Viens, nous te guérirons, dit-elle. Madeline arose, and weeping all the while, but with fainter sobs, her head upon Pauline's shoulder, as though it had found a refuge in a closer and more certain affection, more familiar and more confiding, set off with very slow steps. Madeleine se leva, et pleurant tout le temps, mais avec des sanglots plus faibles, la tête sur l'épaule de Pauline, comme si elle avait trouvé un refuge dans une affection plus proche et plus certaine, plus familière et plus confiante, partit à pas très lents. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual listening materials such as this. We wish you a wonderful day and best of luck in your language learning journey.